Ti'n glwyd fi? Mae'n gwynt o'n f***sio fi o. Da chi'n edrych ymlaen i'r Steddfod ond ddim yn gwybod lle i fynd? Wel, Cara Jane dwi... Sori. Dyma Crôl Cwrw Gorau Llŷn. Mae'r gwynt o'n pisio fi o. Dechrau yma yng Nghwrwllŷn. Dio ddim yn pub, ond mae o'n lle lyflu i gael diod yn y haul. Mae o'n fragdy annibynnol Cymraeg yma yn Nefyn, a maen nhw wedi creu cwrw yn benodol ar gyfer y Steddfod o'r enw Penlan Nefyn. Cheers. Lyflu. Iechyd da! Nesa, da ni yma Nan neu Nanhoron Arms. Mae yma'n hotel hefyd, so os ydych chi gael gormod i yfad, mae'n digon handi. A mae'n ddigon o sioe i gael yma ar nos Sadwrn yn Fawr Cefn. Fama mae gigs Cymdeithas y Iaith. Ie? Cymdeithas y Iaith. Yn mynd i fod yn cael ei cynnal. Yn y Heliwr da ni wan, neu'r sports yn bydd o blaen. Nath o gael ar am dipyn oedd yn dod o lleol gyd ddod at ei gilydd a wan nhw sy'n rhedeg y lle. Mae wedi cael refurb bach lyflu, very modern. Maen nhw'n cynnal digon o gigs a events yma, felly gwnewch siŵr bod chi'n dod draw pan ydych chi yn yr ardal. Nesaf, da ni yma Bryncynan, sydd reit yng nghanol Bodian a Morfa Nefyn. Perfect spot, some would say. Mae yna beer garden gret yma, mae yna ddigon o ddiosydd i ddewis o, a mae wedi cael ei enwi ar ôl bardd steddfodol iawn. Fama o taid fi yn arfer dod i yfad bob un noson bron, and this was his seat. So, meddwl amdano chi? Allai'n dweud hynna, mae'n mor disrespectful. Os wyt ti coch yn just llawn tourists, dewch chi fama? Cliffs. Mae yna fwyd arbennig digon i yfad yma a golygfeydd lyflu o'r car park. Yn ship Edern da ni wan, gath o ail-agor pryd. Gath o ail-agor yn llythrenol, chydig o wythnosau nôl, yn swyddogol gan Mr Bryncynan ei hun. As in, Fawr oedd just torri ribbon, basically. Ond os mae o'n dod yma, dwi'n dod yma. Mae yna beer garden digon neis tu allan, efo digon o cytiau bach ydych cael cuddiad. A mae'r lle yn agor dyn ni'n bora yn Edern. Fan hyn, fi John a Galyn yn dod i yfad ar y nos Sadwrn. Dyma ni yn y llong nesa, y ship yn Aberdaron, lle gawch chi bwyd arbennig lleol, cocktails gret a music gen yr iconic jukebox. O pobl Aberdaron yn gwybod sydd wedi sesio. Sori, da fi ni. Dwi'n methu copio. So, os ydych chi'n cael cic allan o'r ship, just dewch i'r tŷ newydd, lle literally gewch chi ddim peint yn agosach at y traeth os ydych chi'n trio. Mae'r tŷ newydd yn llythrenol dros ffordd i'r ship. A just sbiwch ar y golygfeydd. I'd love a pint with that view. Dwi'n cringe fi gymaint. Aberdaron, un pentra, 2 pub. Ti'n siŵr 2 pub sy'n yna? Pan wch chi Abersoch, peth gyntaf ddylech chi'n neud ydy dod i sy'n Tudwals. Pam da chi'n gofyn achos bod fi'n gweithio yma? Os da chi'n dod at bar a dweud bod chi wedi watchad y fideo yma, ella gawch chi ddiod am ddim, ella gawch chi ddim, ond good chance gawch chi ddim, to be honest. Cos fi'n sgint, a ddeith allan o paycheck fi, so... Nesa, da ni yma yn Vaynol yn Abersoch, lle lyflu i ista yn y haul, sef y beer garden yn ffrynt ag yn y cefn. Ac yn y beer gardens hefyd, ydych chi'n gallu gweld y Nefyners yn hedfan pasio, yn ei lyflu Porsches ac yn y blaen. Os ydych chi eisiau rhywle i leinio'ch stumog cyn mynd allan ar eich big night out, then allai ddim argymell yn enlla gwell na Whitehall. Maen nhw'n gwneud y bwyd gorau yn dre, ac os maen nhw wedi gorffan bwyd, maen nhw'n gwneud cocktails gret hefyd. Cheers! A lle well i orffen y noson na yn Penlan, fy hoff le yn y dre. Mae reit yn ganol Pwllheli a mae yna ddigon o hanes Cymru ar y wal. Heblaw am y darn yna. Iawn? Felly dyma ni wedi bod o gwmpas Penllyn ar yn taith o gwmpas fy hoff pubs. Ond y bwysicach na ddim, enjoywch a byhafiwch yn ofalus. Don't drink and drive. Dwi'n mor cringe.